Ṣaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa d'abord, on vous remercie. D'abord, par rapport à la date du 5 juillet, teẓriḍ belli le cessez-le-feu yeḍra-d le 19 mars. Donc le 19 mars, juste après les accords d'Évian qui ont duré du 7 mars jusqu'au 18 mars. Le rapport, elle a été signé le 18 mars et la proclamation a été faite à midi, le 19 mars. Donc, 3 mois après, ben, ils ont proclamé l'indépendance, 5 juillet. Par rapport à la presse, j'ai gardé quelques numéros, j'ai gardé quelques numéros. Moudjahid, il sort bimensuellement en Tunisie. J'ai gardé quelques numéros. La date du 5 juillet, il a été désigné par rapport à la prise d'Alger, i yeḍran le 5 juillet 1955. Umbeɛd 1955, à chaque fois, il est commémoré la date du 5 juillet. C'est par rapport plus les événements du 5 juillet 61. C'est par rapport à ces dates. Ur ẓriɣ ara, bon, c'est par rapport à yiwet lḥaǧa, c'est par rapport au 20 août 56. Qqaren-aɣ-d belli le 20 août 56, là, c'est là que il y a eu la création du GPRA, mais ils n'ont pas été annoncés, la création du GPRA. Et le GPRA, c'est le gouvernement provisoire, c'est le GPRA qui a négocié armi yelḥeq, amek i s-qqaren akken, les accords d'Évian. D'abord, il y a eu des négociations. Le GPRA, il a été reconnu par 30 nations, 30 nations influentes du monde. Donc, il a été reconnu. Puis, il y a eu la réunion de Tripoli. Donc, ils ont délégué le GPRA pour accepter l'offre de négociation. Donc, il y a eu des négociations à Jeddah le mois de février, le 7 février, qui a duré 5 jours. Umbeɛd, il y a eu, après les accords d'Évian. La question que je me pose, c'est pourquoi, yeɛni, les accords d'Évian n'ont pas été concrétisés en Algérie, on n'en parle plus. Et pourtant, c'est dans l'intérêt du peuple algérien, en particulier les jeunes. Parce que le flux actuellement, le flux migratoire, il est du sens du sud vers le nord, et non pas l'inverse. Allez, je vous remercie. Ṣaḥit. Win i yebɣan ad d-rnun kra la question. Mselxir fell-awen, lɛeslama-k. Juste kan pour la confirmation, l'opération L'Oison Bleu, puisque c'est l'information, tenna-d akka, tenna 330 millions i chaque wilaya. Akka, 300 global. Nekk sliɣ l'information de l'époque, sliɣ Si Ɛmiruc, deg conférence débat sur Berbère Télévision, yenna-d, est-ce que tu confirmes, ur ẓriɣ ara, yenna 6 milliards de francs français de l'époque. I d-nheyya i la révolution. Après, on mène le congrès de la Somme pour bien partager la somme. Est-ce que vous confirmez les 6 milliards de francs français ? Voilà, c'est ça. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, on attend les questions nniḍen. Ayen i tebɣam ad t-id-ternum, nezmer, ula nekkni nebɣa ad wen-d-nsel i kunwi. Win yesɛan kra lḥaǧa ad tt-id-yini, ad tt-id-yernu, yelha. Tamezwarut, par rapport à la date du 5 juillet, iban yeɛni, mačči 5 juillet 55 à mon avis, c'est le 5 juillet 1830. C'est par rapport à la chute d'Alger, c'est par rapport à la date-nni, c'est pour effacer la date-nni, la remplacer par la date de victoire, 5 juillet 1962. D'ailleurs, mi ara nmuqel l'archive des wilayat, la wilaya 4, la wilaya 3, i yettarun, i yesɛan le service de presse yeǧhed, chaque 5 juillet ad xedmen yiwen n wulɣu. Ad t-id-xedmen. Yella, nesɛa des écrits ɣef wayagi. Chaque 5 juillet, Ad d-smektin agdud azzayri ɣef 5 juillet iɛeddan, ɣef les sacrifices i yellan, ad d-smektin d acu i d-iteddun, d acu i d iswi n tegrawla irkelli, llan wigad-agi ar ɣur-neɣ. Donc, c'est le 5 juillet 1830. D acu i yellan, nniɣ-d la date-agi, il a été prise d ṣṣeḥ par le GPRA. Mais imi d-ceyyɛen le courrier, nniɣ-d dakken i Muḥend Ulḥaǧ, il a saisi toutes les zones. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yessaisi-tent avant le 3 juillet, avant ad d-ffɣen igmaḍ-nni. Yenna-yasen dakken asfugel n l'indépendance ad yili le 5 juillet, mačči le 2 juillet. Mačči imi ara d-ffɣen akken kan igmaḍ, ad d-iffeɣ le référendum-nni. Ma yella c'est pour la victoire, c'est pour l'indépendance, ad teffɣem ad truḥem directement ar din. C'est pour le 5 juillet ad tennḍem. Donc, le 5 juillet-agi, c'est par rapport à la date-nni. Yeqqim tura, tmeslayeḍ-aɣ-d a gma ɣef wayen yeɛnan l'offre des négociations, nekkini ur t-qqareɣ ara le GPRA, yeffeɣ-d deg winat, i temlilit n Ṣumam. Ur semman ara le GPRA, ur semman ara le GPRA. Yeffeɣ-d le CCE, iban, Comité de coordination et d'exécution, iban. Yeffeɣ-d le CNRA, hein, le Conseil national de la révolution algérienne, u mmeslayen-d, nnan-d ad nexdem lḥukuma i ddewla n Lezzayer ar zdat. Ur semman ara le GPRA, ur semman ara lḥukuma n leɛḍil n tmurt n Lezzayer, mazal ur d-teffiɣ ara. Par contre, anwa i d-imeslayen awal-agi d amezwaru? D Ḥusin Belmebruk. Wagi d amjahed, drus ayagi i yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Yella, yeɛni, yeḍleb i le CCE i yellan di Tunes, yenna-yasen ilaq ad d-kecmem, ad nexdem un acte de naissance n tmurt n Lezzayer dagi. Un acte de naissance ad nexdem à l'intérieur n tmurt. Yeɛni pour rendre, akken qqaren akkenni, hommage i yimdanen, netta wagi d amezwaru i d-yemmeslayen ɣef wayenni. Lbaqi umbeɛd le GPRA, c'est le Conseil national de la révolution i t-id-yennan en réponse à De Gaulle. Asmi De Gaulle yexdem-d le discours-ines, je vous attends à l'Élysée, ilaq widan ara d-yerren tiɣri, ilaq ad ilin d lḥukuma, lḥukuma n Lezzayer. Dɣa din i d-tusa tekti, fondé anat le GPRA, imir imir constitué le GPRA di Tunes, le Conseil national de la révolution yennejmaɛ, xedmen le GPRA, abrid amenzu, bien sûr, yella di Lqahira, i Maṣer. Umbeɛd suite ar yiwet n temsalt akkenni, uɣalen refden-t-id, ruḥen-d ar Tunes. Mais ma d-iniɣ di Tunes, llan ttnejmaɛen beaucoup plus di Tunes, qbel ma ad xedmen le siège à Tunis. Qbel ma ad xedmen le siège, ttruḥun-d si Lqahira, ttruḥun ttnejmaɛen di Tunes parce que teqreb, teqreb ar les frontières, teqreb à la base de l'Est, teqreb ar winat, donc ttnejmaɛen dinna. Concrétiser les accords d'Évian, oui. À mon avis, i tazwara, ulac d acu ur yellin ara concrétiser. Concrétiser. Ama les volets, le volet militaire, ama le volet économique, ama le volet wiyaḍ, d acu i yellan? Malheureusement, nekkni ayen i ɣ-ijemɛen ass-agi-nni di Fransa aṭas. Arraw-nneɣ, aytmaten-nneɣ, isetmaten-nneɣ, iḍulan-nneɣ, waya, wihin, atni akk di Fransa. Mi ass-agi ur nettmeslay ara ɣef lɛalaqat, ur nettmeslay ara ɣef wassaɣen gar yegduden. Mi ma nemmeslay ɣef État, à l'État, Fransa d taxeddaɛt. Fransa d tamurt timekreḍt, d tamurt yettakren si zik. Si zik-ines. Fransa s kra i d-tessett Lezzayer, malgré que nniḍam isbedden iɛetmaniyen di tmurt-nneɣ ixuṣ aṭas, yefka-yas i Fransa ayen ur yefki ara i ugdud-ines. Di 1535 almi d 1830, Fransa tessett deg-neɣ. Ayen i testenya d les traités akked Lezzayer, ulac tamurt i ten-yestan. Ad tjemɛeḍ akk timura n le monde, ur stenyat ara ayen i testenya Fransa d les traités d Lezzayer. Lezzayer tɛawen Fransa s waṭas, même di la Révolution française. Asmi i nɣan Louis XVI d Marie-Antoinette tameṭṭut-is, Lezzayer tewwi-yas iɣerruba ɣer dinna. Asmi yella Napoléon Bonaparte deg winat di l'Espagne, Lezzayer en 1807 tewwi-yas iɣerruba i Napoléon ɣer l'Espagne. Ma sɛiɣ les détails des chiffres, lukan ad ten-id-nefk. Lameɛna, malgré annect-agi irkelli, asmi d-tewweḍ tiyita anwa ara yewten Lezzayer, d Fransa. D tin akken i ɣ-yeččan i ɣ-yewten. En 62, après les accords-agi, De Gaulle d acu i yexdem? Yenna-yas, je vais créer des provinces. Ayen i wen-d-nniɣ seg ɣef les provinces. Je vais créer des villes coloniales. Ad xelqeɣ Oran, Alger, Béjaïa, Annaba, akk, bon, passant par Stora, Skikda. Yenna-yas tigad-agi ad qqiment, c'est des villes coloniales, c'est des villes des pieds noirs, c'est des villes françaises. Am kra n tmura, neɣ kra n tmura akkagini, i yesɛan, sɛan les villes-nsen, ass-agi mačči nsen, tabaɛen timura nniḍen. Tebɣa ad texdem Fransa, ad texdem Lezzayer, ad texdem am la Corse, les villes-agi ad tabaɛent Fransa. Tamurt irkelli d tamurt, di tlisa n tmurt, lameɛna di statut-nsen français. Ur teḥbis ara Fransa en 62. Fransa tkemmel ixeddim-is après. Tebɣa les villes-agi-nni ad tent-détacher ɣef Lezzayer. Tkemmel ccwal. S kra n wanda teffeɣ Fransa, teẓram tetbeɛ-itt la guerre civile. Ulac tamurt i teffeɣ ur tetbiɛ ara la guerre civile. C'est par rapport à la stratégie i texdem di tmurt-nni. Donc, s kra n wanda teffeɣ, ilaq ad tifrit i tamurt, ilaq ad tt-tekcem. Donc, dagini, en 62, Lezzayer tebda tettconcrétiser ayen les accords d'Évian. Tebda. Par exemple, ṛṛḥil iṛumyen, lɛesker, iserdasen iṛumyen. Yaxi, c'était par vague, c'était par année. 62 tesneɣsem aya, 63 tesneɣsem 15 000, 64, 65, kan akkenni. Yella leḥsab, llan wuṭṭunen, les accords d'Évian. Yerna, bon, bac ad t-id-nini tura ɣur-wen. Nekkini sɛiɣ les archives des accords d'Évian, akk les accords nniḍen irkelli i yeḍran uqbel. Mačči d les accords-agi, mačči sɛiɣ awal kan. Sɛiɣ s kra n wayen i d-ihder yiwen. S kra n wayen i d-yenna yal yiwen daxel les accords d'Évian, nesɛa-t. Nesɛa d acu i d-ihder flan, d acu i d-ihder flan, d acu i d-ihder flan. Wigini qqaren-asen les PV minute, acu i d-ihder flan. Llan irkelli ɣur-neɣ wigad-agi. Donc, dagi di Lezzayer yettuṭebbeq. Mais anwa ur ten-iṭebbqen ara, anwa i ibeddlen? Tamhersa taṛumit tbeddel. Tebɣa ad tkemmel tastratijit-ines. Umbeɛd, lorsqu'il a accéléré les expériences-nni n ṣṣeḥra, anda taccéléré les expériences nucléaires, dinna Lezzayer tenṭer aṭas. Din i tenṭer s waṭas Lezzayer, tɛawed. D ayafi, en 71. 71 i gezment les premières relations avec la nationalisation des hydrocarbures. Dinna, Fransa ur tt-iɛǧib ara lḥal, teqqar atan teffɣem abrid. Nettat i yeffɣen abrid meqbel. Teffeɣ abrid gar 62 71, teffeɣ abrid Fransa. Atay le problème, nniɣ-d, meqqer mliḥ. Sur le plan sécuritaire, ur ɣ-teǧǧa ara tranquille. Fransa ur ɣ-teǧǧa ara tranquille. Ad wen-d-xelqeɣ lhemm ar ɣur-wen. Lhemm-nni ad t-in-sselḥuɣ, ad t-in-sedduɣ. Atan, ma tebɣam ad nkemmel ar zdat, ad nkemmel. Nezmer ad nemmeslay ɣef 92 d asawen. Cuf, Buḍyaf, ad t-irḥem Rebbi. Acu i d-yenna d awal? Yenna-d yiwen wawal. Buḍyaf yusa-d 30 ans après les accords d'Évian. Les accords d'Évian i yesɛan 30 ans. Yusa-d di la période anda kfan les accords d'Évian. Fransa, depuis 87, d nettat tɛerreḍ akked Lezzayer ad prorogation i les accords d'Évian. Rnut, ad nernu. Lezzayer tugi. Nekcem i le gel diplomatique gar Fransa, gar Lezzayer d Fransa, i 87 almi d 92. Asmi d-yusa winat, Buḍyaf, ad t-irḥem Rebbi, yenna-d yiwen wawal, ma tecfam akk fell-as, yenna-yas: il n'y a pas que Paris comme capitale du monde. Nous avons Washington, Tokyo et Pékin. Nous avons d'autres destinations. I di 92 d asawen, ad ken-id-smektiɣ d akken Lezzayer umbeɛd il a fait appel, surtout di 99, umbeɛd il a fait appel aux sociétés anglo-saxonnes. Ad naf les sociétés anglo-saxonnes irkelli d tidak i d-ikecmen ar ṣṣeḥra-nneɣ. Ma tɛelmem, ad tgrem tamawt i wacu. Ad naf l'Anadarko, ad naf ugad, les Américains, ad naf New Zealand, ad naf l'Afrique du Sud, ad naf irkelli les Anglo-Saxons, l'Angleterre, nutni i d ay d-ikecmen ɣer dagi. Ad nxeddem akked-sen. Fransa nous a lâchés. Donc, yuɛer lḥal, imi ara d-nemmeslay, d-nini pourquoi il n'a pas concrétisé. Ass-agi nekkni, d acu i yellan gar-aneɣ d Fransa? Ce n'est pas un problème d'échange économique. Le problème d'échange économique peut se régler. Ur irégla ara iḍelli, ad irégla ass-a. D ayen isehlen. C'est une formule i isehlen économiquement. Muqel-iyi-d d nned, xdem les intérêts-nneɣ. Fransa tetteẓẓeg deg-neɣ di 62 alammi d ass-a, lameɛna on n'a jamais construit une usine dagi ɣur-neɣ. D acu n l'usine i yebnan ɣur-neɣ? On n'a pas fait de transfert de technologie. Ayen akk i da yexdem dagi, jamais tmudd-aɣ-id lḥaǧa i s ara nali, i s ara nɛic, i s ara neddem, ad nuɣal d tamurt dayen, ad nawi l'indépendance-nneɣ. C'est-à-dire, iwacu ttmeslayeɣ akka? Ttmeslayeɣ-d ɣef la coopération-nni i yellan akken i d-yusan akken i daxel les accords d'Évian. Il n'a pas été concrétisé par la partie-agi. Ur d-mudd ara i nekkni ayen i s ara neddu, ayen i s ara nali, ifadden-nneɣ i s ara nbedd. Anda llant les usines? Anda llant? Nniɣ-d ad ɛiwdeɣ ad Mass Bedreddin i ixedmen taktabt ɣef winat. Ǧǧan-aɣ la radio, la télévision, ǧǧan-tt akken i ruḥen. Ffɣen akk, rjan bloqué. Ah, le 28 octobre, c'est des Algériens i yuɣalen xedmen le défi bac akken pour reprendre, pour prendre le relais-nni. Donc, annect-agi-nni, ilaq ad s-nger mliḥ tamawt ɣef lecɣal, amek i llan, amek i tteddun dans les relations-agi-nni internationales di tallit-agi. Yeqqim, d-uɣaleɣ ar gma-tneɣ, donc pour les 6 milliards, non, ulac 6 milliards-agi de francs, i l'Oiseau bleu, l'Oiseau bleu, ayen i d-yessekcem iban. Xaṭer, même leḥsabat nezmer ad t-nexdem. Acḥal n yimjuhad i yellan, acḥal i yettaɣ yal yiwen, acḥal i d-ikecmen, leḥsab, comptabilité yetshel u iban, u les chiffres-agi sont indiqués daxel n winat, yeɛni, daxel les PV i yellan. Ɛla xaṭer Lɛerbi Ben Mhidi, ad t-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi akk imeɣrasen, d yimjuhad yeṣfan i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ibarek Rebbi di leɛmur, ad iṭewwel Rebbi di leɛmur, Rebbi ad d-iqqimen akkit. Yenna-yas Lɛerbi Ben Mhidi i Krim Belqasem ad tḥebseḍ l'opération-agi-nni, yenna-yas efk-iyi ccher. Donc, msefhamen ɣef 30 septembre bac ad teḥbes. 30 septembre i teḥbes. Donc, ḥesben almi d 30 septembre, 11 mois. Uɣalen répartin, pratiquement wwin irkelli 40 millions chaque wilaya, tewwi 40 millions. Umbeɛd lbaqi yeqqim di lwilayat tis tlata, u nnan-as atah nekkni ad nkemmel lxedma-nni. Annect-nni, nniɣ-d, atay amek ara txedmeḍ la déduction tban, ɛla xaṭer mačči 3 millions de francs i yettruḥun, i yettruḥun 26 000 francs i yettruḥun ɣer le compte du FLN, ayen nniḍen 4000 francs-nni ttruḥunt ar umjahed. Ar umjahed d agnes-ines win yellan akken i dinna, i le risque. Ad nmuqel ttaḍḥiyat, ad nmuqel sacrifice n wigad i yemmuten, acḥal i sacrifiyen ɣef tmurt, acḥal i sacrifiyen ass-agi irkelli ɣef imukan, ɣef tmurt-nneɣ irkelli. Ass-agi d ṣṣeḥ, balak sir dagi yella lexṣaṣ, yella wihin, mi tamurt-nneɣ ulac wi tt-isɛan, tamurt-nneɣ nettuḥaseb, ḥesden-aɣ fell-as, ɣef wayen i nesɛa, ɣef wayen aya, ur ɣ-ǧǧin ara tranquille, ur ttaǧǧan ara tranquille tamurt-nneɣ, ilaq ad t-neɛlem annect-agi, ur ɣ-ttaǧǧan ara tranquille. Ass-agi tamurt am tagi, taɣiwant am tagi i yesɛan les potentiels, Allah ibarek, ama sur tous les plans, ama touristique, ama économique, ama potentiel humain d'abord, i da yesɛa bac akken ad n-exploiter irkelli, ilaq-aɣ dima ad d-yettwaxlaq ccwal sya neɣ sya, i wakken ur nettili ara bien, i wakken agdud ur yettidir ara tallit-ines, ur yettidir ara iman-is, ad yettidir dima daxel n lhemm, kul ass d lhemm, mkul la génération nekkni, ad s-tiniḍ ddeɛa fell-aneɣ, la génération-nneɣ nekkni, yeɛni, ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ ɣer wayen nniḍen, nekk xedmeɣ leḥsab di 1518, mkul 20 sna ilaq ad ɣ-d-teḍru lhemm. Mkul 20 sna, 20 sna, c'est l'âge d'une génération, entre 20 et 25 ans. Xedmeɣ-as, u s yismawen, yeɛni, s wayen yeḍran irkelli, mkul 20 sna ilaq ad nenhez. Ass-agi, les anthropologues français, ɛawdeɣ-t-id acḥal d abrid, ay tsurfem ma yella win i t-islan uqbel. Qqaren-d yiwen wawal, les Kabyles sont-ils des super intelligents ou des simples manipulables? Nutni i t-id-yennan wawal-agi. Axaṭer si zik xeddmen ɣef la manipulation. Ass-agi balak agdud-nneɣ, les jeunes-nneɣ, leqraya tella, tasdawit txeddem ccɣel-is, les médias xeddmen ccɣel-nsen, Allah ibarek, les assemblées, les associations xeddment akk lecɣal-nsen. Yewweḍ-d lawan anida ara yerr yiwen s lǧawab, les manipulations ahat fukkent, ayen at yekfa, ilaq ad d-nelhi d yiman-nneɣ, ad d-nelhi, ad nerfed akk iman-nneɣ s tegmat, ad nerfed iman-nneɣ s wayen yelhan, ad nerfed iman-nneɣ s tmussni, ad nerfed iman-nneɣ s tussna, i wakken ad nessiweḍ ad necbu leǧnas, ulac wa ad d-iruḥen ad ɣ-yexdem. Ɣas ad ɣ-d-fken awal, ɣas ad ɣ-d-fken iles, ulac wa ad d-iruḥen ad k-ixdem. Ma ur texdimeḍ ara iman-ik, ma ur texdimeḍ ara axxam-ik, ulac wa ad t-inḍen, ulac wa ad t-ixedmen, ulac wa ad t-issalin, ulac wa ad k-d-ifabrikin ar dagi, ulac win ara nɣaḍ, ur ten-nettɣiḍ ara, mada bihum nutni ad ččen deg-neɣ, nekkni ad nuɣal d isufa. Ad nreqq, ad nettaẓ ar zdat. Donc, d lawan anida ilaq ma yella nerɣa, ilaq i wakken kan ad nessiɣ nekni i yiman-nneɣ, ad nessiɣ tafat i yiman-nneɣ, ad nessiɣ tafat ara yawḍen, ɣas ad taweḍ ɣer txelqit, lameɛna ad nezwir nekni, ad nessikked deg-s akken ilaq lḥal. Surfet-iyi.